Үткән мәктәбенең 4-нче класс укучысы Садыкова Диана. Безнең өйнең яме повестеннән төштә өндә Мостай Кәрим. Өндә бүрәттәр һөйләшмәй бит, ә төштә улар һөйләшәләр дә, көләләр дә. Мин бүрәт тураһында төш күреп ятам. Бына имеш, атайның карават өстендә эленеп торган бүрәте стена буйлап шуып кына минең янга төште. Үзенең аяктары ла, кулдары ла бар. Авыз ситләреннән асылып төшкән мыегы кыймылдап тора. Күкрәгендәге медальдары сыңлап китә. Ул шундый асык итеп елмая. Капыл күзләрем үзләре асылып китә. Өй эше шундый якты. Кояш тап Оксана менән миңа карап тора. Ә бүрәт нишләптер икәү булып китә. Береһе элеккесә стена лүле тора, икенчеһе тереһе. Һаман минең янда басып кала. Капыл ул мине күтәреп алыр, күкрәгенә кыса. Мин инде бөтенләй уянып китәм. Безнең янга әсәй дә йөгереп килә. Әсәй еш-еш нидер әйтә. Мин уның һүзләрен аңламаем. Үзем башымды атайның иң башына һалып, биттәрен һыйпайым. Атай, тип кычкырып җибәрәм. Нигә шул тиклем озак кайтмай тордың, атай? Атай мине күтәреп тора. Мин Оксанага карайым. Ул нидәндер һискәнеп торып утыра. Атай шул ук икенче кулы менән минең һеңлемде күтәреп ала. Бына кызым да уянды. Таныйһыңмы мине, кызым? Оксана көлеп җибәрә лә атайды үбеп ала. Ә мин үбергә оныттым. Атай, ди һеңлем, без сине көттек тә көттек. Һез көткән өчен исән-һау йөреп кайттым бит инде. Бәхетегез бар икән, балалар, ди атайым. Үзе икебезне лә күтәргән көйө һандык өстенә барып утыра. Марат менән Фәһимә безне уйнарга сакыралар. Без атайның бер үзен генә калдырып барыбер сыгып китмәйбез. Без һәр вакыт әсәем ул көндө эшкә барманы. Кискә тиклем мейес янында төрле тәмле нәмәләр бешереп йөрөнө. Без һәр вакыт атайга һыенып кына тордык. Әсәй дә безнең янга килгеләп йөрөй. Ул бер миңә, бер Оксанага, бер атайга карай. Үзе көз елмая, һөйләгәндә күзләре лә сулпы-сылтыравы кебек матур булып сыга. Төштән һуң Тимертаудан өләсәем дә килеп етте. Без уның капкадан иңгәнен күреп, каршы сыктык. Һай, зирәктәрем, ди өләсәем. Үзе икебезне лә етәкләп өйгә инеп китә. Без бу уның камзул кеҫәһендә актарманы. Өләсәем үзе атайымды һөйә, үзе акрын гына елай. Беләһеңме, Оксана, өләсәйеңнең сыккан яшьтәре шатлык яшьтәр, татлы яшьтәр улар, ти мин. Ә һин кайдан беләһең? Мансур бабай әйтте. Төшкө сәйде эсеп бөткәс, атайым пилоткаһын килде, каешым булды. Әсәһе тине ул. Без балалар менән яландарды ураштырып кайтмаксыбыз. Исән кайтһам, аркамдагы токсайымды ла һалмай, яландарды, тугайдарды урап сыгырмын, дигән һүзем бар ине. Әллә безнең менән үзең дә бараһыңмы? Юк, бер дә генә бушамайым шул. Үзегез генә йөреп кайтыгыз. Атайым безне Каенлык урманының теге башындагы шишмә янына алып килде. Эй халкым, ул шишмәнең һуы. Атайым шишмәлә кулдарын, биттәрен юды. Шунан һуң устары менән һыу алып, һыу эсте. Без дә эстек. Шунан өсәләп үлән өстенә барып утырдык. Был шишмәне һеҙҙең олатайығыҙ, минең атайым батыша ҡаҙығайны. Мин ул саҡта һеҙҙең кеүек кенә инем. Ә күпме кеше һыу эскән шунда. Йәнлектәр ҙә, ҡоштар ҙа килеп һыу эсеп китәләр. Ана ҡарағыҙ, ҡалай матур булып үҫеп ултыра сит тирәһендә ҡыҙыл сәскәләр. Рәхмәт инде олатайыма, ти Оксана. Атайым уны ҡосағына алып, битен үбәләп, ергә баҫтырып ҡуя. Дөрөҫ, ҡыҙым. Ҡалай аҡыллы бит минең ҡыҙым. Атай,
Әйҙә беҙҙе 3 шишмә ҡаҙа яһайым. Юҡ, 4 шишмә яһайым. Һиңә, миңә, әсәйемә, Оксанаға, беҙгә рәхмәт әйтерҙәр. Һеҙ үҫкәс бәләкәс шишмәләр генә түгел, ҙур күлдәр яһарһығыҙ, ҙур йылғаларҙың ағышын борорһығыҙ. Һеҙгә рәхмәт әйтерҙәр. Кешеләргә файҙалы тағы бик күп эштәр эшләрһегеҙ.